ครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. A naˍ a gawˬ chi hui ve kaꞈ ponˬ laˇ hpaˍ veuˇ laˇ leh, chi teˇ hkui k'awꞈ hk'e leh maˇ hehnˇ la ve awˬ hk'ehꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ chehˇ ve pa taw G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto maˍ piˇ gaˇ jaˇ, k'aoˍ maˍ piˇ gaˇ jaˇ ce. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh dawˇ cawˇ daꞈ leh haꞈ daꞈ laˇ k'o awˬ hk'e leh, a shu yawˇ dawˇ cawˇ a ve chaw haˉ paˍ yaˇ miˇ haˉ ve awˬ lawn chi awˬ chawˇ awˬ paˇ hto maˍ piˇ gaˇ jaˇ k'oˆ ve le. Maˇ g'a hto maˍ k'o kaꞈ, chehˇ maˇ sha ve. Awˬ lawn yawˇ chaw haˉ paˍ ve awˬ lawn, yawˇ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ve awˬ lawn g'a k'oˆ maˍ g'a k'oˆ g'a hto k'o, nyi ma sha jaˇ ve, ha lehˬ jaˇ ve, oˇ hk'e le ve cawˬ ve le ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha dawˇ law ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto maˍ piˇ gaˇ jaˇ, shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha shiˍ kaꞈ hk'e ce yoˬ. G'uiˬsha haꞈ kaꞈ hk'e ce yoˬ. Hk'e dawˇ law k'o hk'e leh g'a hto maˍ kaꞈ hk'e ce yoˬ. Maˇ g'a hto maˍ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Hk'e awˬ laˬ ve le. Chi hk'e law k'o hk'e leh yawˇ haꞈ ve oˇ ve chi awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ a. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh g'a suh cawˇ ve, g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ k'ai laˇ leh, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh, haꞈ ve awˬ bon chi taw taw piˇ laˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ, dawˇ yaꞈ, k'oˆ yaꞈ, yaw yaꞈ, k'ai yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ bon awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngeuˍ keu laˇ leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh yuˬ ga laˇ-oˆ. Nawˬ k'oˆ laˇ ve, nawˬ yaw tcuh laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ yaw puiˉ hpehꞈ tuˬ leuˉ leh kaꞈ, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ, nawˬ na g'a tcuh gaˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ tawˇ yaw laˇ, dawꞈ laˇ, htaw laˇ, nawˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a leh, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu haꞈ teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ nyi laˬ k'oˆ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ haꞈ k'awꞈ gaˬ la peuˬ le. Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ chi ve teˇ dawˇ awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve awˬ hk'aw chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, tawˇ viˆ shaˉ viˆ ve liꞈ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve le. บทกวี awˬ hk'aw chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve, tawˇ viˆ shaˉ viˆ ve liꞈ awˬ hk'aw nyi a nyi law k'o hk'e leh ngaˇ dawˇ cawˬ ve le. Tawˇ viˆ shaˉ viˆ, tawˇ viˆ shaˉ viˆ k'oˆ ve liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi law k'o ngaˇ dawˇ cawˬ ve. Chi ve ngaˇ dawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ dawˇ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yawˇbaˆ liꞈ le. Yawˇbaˆ liꞈ, Yawˇbaˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o, tawˇ viˆ shaˉ viˆ ve liꞈ chi awˬ hk'e leh ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ jaw ve, nyi ma haꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve le. Nyi ma haꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve. Hk'e k'o, liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo ve tawˇ viˆ shaˉ viˆ hkawˇ liꞈ hpu chi ve ngaˇ dawˇ chi, nyi ma, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve nyi ma haꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'e leh tawˇ viˆ shaˉ viˆ ve chi awˬ hk'aw ngaˇ dawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ dawˇ ngaˬ hui hk'aˬ ve teˇ dawˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yawˇbaˆ liꞈ. Yawˇbaˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o, Yawˇbaˆ G'uiˬsha haꞈ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh, yawˇ htaꞈ lawˇ nyi gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lawˇ nyi ve htaꞈ Yawˇbaˆ g'a hkanˍ ve. Chi pa taw Yawˇbaˆ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ chi ha lehˬ ve pehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ jaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, maˇ heuˆ gaˇ, maˇ hpehꞈ gaˇ, maˇ hpfuhˇ gaˇ ve, maˇ g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yawˇbaˆ yawˇ g'a ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ yawˇ mawˬ leh yawˇ nyi chehˇ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu Yawˇbaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw, G'uiˬsha yawˇ ve chaw nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ ma g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ mawˬ yawˇ shiˍ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi hk'e ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve liꞈ chi awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, peuˬ law k'o nyiˇ dawˇ teˇ dawˇ, tawˇ veˆ shaˉ veˆ ve liꞈ awˬ hk'aw, tawˇ veˆ shaˉ veˆ ve liꞈ awˬ hk'aw nyiˇ dawˇ teˇ dawˇ chi aˬ htoꞈ ma liꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Chiˇ mvuh ve liꞈ. Chiˇ mvuh ve liꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, ka naˉ uiˍ ve kaꞈ maˇ leh, yawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ maˇ ve, chi hk'e le cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ yuˬ coˬ leh yuˬ k'oˆ leh, te laˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ leh hk'aˬ hk'e chiˇ mvuh chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ oˇ hk'aw k'oˆ gaˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ dawˇ nawˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ mawˬ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'aˇ va ve, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a maˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ mawˬ leh, k'a muiˬ k'a leh chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Chiˇ mvuh ve liꞈ htaꞈ nyi a nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha haꞈ nyi htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve biˇ sheˆ leh G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ ve, bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui aˉ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ ve maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ lawn ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ lawn k'oˆ gaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ha k'a ve hk'aw G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve chi loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ nyi chehˇ ve, Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve htaꞈ G'uiˬsha nyi chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ jaˇ laˇ, kawˆ jaˇ laˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ laˇ, maˇ k'oˆ gaˇ laˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui mawˬ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw, awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw ha lehˬ biˇ sheˆ ve awˬ hk'aw yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ tawˆ la cawˇ ve tehꞈ, Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ dawˇ g'a dawˇ shiˍ leh awˬ tehˬ awˬ na chiˇ mvuh tawˆ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw ca loꞈ la htaˇ, ca laˬ htaˇ, bon ca lawˬ la htaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Shu ve yaꞈ kuiˬ ceh ngaˬ hui ca nyi tuˬ awˬ pon laˬ ve le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, bon ca lawˬ la kaꞈ shu aꞈ ceh venˇbaˆ taˍ tuˬ aꞈ ngaˬ hui ca nyi la chehˇ ve naˉ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ suhˉ jeˬ leh daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ tuˬ ve k'oˆ hpehꞈ ve chaw G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw, ngaˬ hui awˬ to hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ ma daꞈ k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ ma cheuˬ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ leh maˇ biˇ kuiˬ maˇ cheuˬ kuiˬ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yaꞈ kuiˬ g'aꞈ ca daꞈ ve k'o, chaw peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui ma awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yaꞈ paˍ hpehꞈ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, shu ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo mehˆ pfuhˇ chi hiˉ beˆ tawˆ a dawˇ k'o, nawˬ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo ve toˇ laꞈ lonˉ aꞈ g'awˬ baˬ sheˍ k'oˆ ve chaw laˬ ve le. Ngaˬ hui ma awˬ to kaꞈ g'aˇ nuˇ ve k'o, shu aꞈ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui ma awˬ to hk'aw kaꞈ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ cawˬ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo g'a ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la cawˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ htaˇ tuˉ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ ve teˇ maˬ liꞈ hkawˇ k'a leh nyi ma sha leh G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ k'o chiˇ mvuh. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ moˍ hk'oˆ gaˬ la laˇ law k'o hk'e leh, k'a muiˬ hkawˇ k'a ve teˇ maˬ le le awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ G'uiˬsha lehˬ, chaw yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve nyi ma htaꞈ chi hk'e nyi chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh, shehˆ dawˇ teˇ dawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, shehˆ dawˇ teˇ dawˇ lehˬ tawˇ naˉ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi pun teˇ nyi te k'ai cawˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo nyiˉ tiˍ laˇ ve, teˇ nyi le le ngaˬ hui te cawˇ ve chi hk'e te cawˇ ve, oˇ hk'e te cawˇ ve, chi hk'e k'o daꞈ ve, oˇ hk'e k'o daꞈ ve, chi hk'e k'o maˇ daꞈ, oˇ hk'e k'o maˇ daꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nyiˉ tiˍ chehˇ ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nyi chehˇ ve k'o, Nawˬ hk'aˬ ve a leuˆ yuˬ leh te tuˬ le? Nawˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ le? Nawˬ hk'aˬ hk'e le ve teˇ yanˇ dawˇ nyi tuˬ le? Nawˬ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw leuˆ chehˇ ve, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve G'uiˬsha nyi chehˇ ve tehꞈ, tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ naˉ ve liꞈ ngaˬ hui g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ awˬ lawn a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ ve, hk'aˬ hk'e kehˇ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e gu cawˇ ve awˬ ceuˬ tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a cawˇ cawˇ hpeuꞈ maw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te cawˇ ve, hk'aˬ hk'e k'ai cawˇ ve, maˇ oˬ ve ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ shiˍ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ cheˆ g'a tuˬ, tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi la law k'o mawˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ a ve teˇ kaˬ cawˬ le. Chaw bawˬ haꞈ maˍ ve, chaw bawˬ teˇ hpaˍ-oˬ, piˇ g'awˆ aꞈ ca nyi k'o, piˇ g'awˆ kaꞈ k'oˆ le teˇ hpaˍ k'o, pfuhˇ g'awˆ kaꞈ k'oˆ, piˇ g'awˆ kaꞈ pfuhˇ g'awˆ kaꞈ yaꞈ piˇ g'awˆ ve teˇ teˇ yoˬ le le. Pfuhˇ g'awˆ kaꞈ k'oˆ, piˇ g'awˆ kaꞈ k'oˆ, oˇ ve aꞈ ca nyi k'o, aˬ ma te leh oˇ ve aꞈ ca nyi k'oˆ ve le, oˇ ve awˬ hoˉ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ caˇ tuˬ, yawˇ ve awˬ yehˬ awˬ hk'aw, yawˇ ve awˬ hpui awˬ hk'aw taˆ hkui leh, mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ hk'a dehꞈ caˇ tuˬ yawˇ shaw hpoˆ puiˉ ve k'o, chi pa taw ngaˬ hui chaw bawˬ teˇ hpaˍ-oˬ, piˇ g'awˆ aꞈ nyi k'o, taˇ bawˬ k'o, k'ai k'o, chi hk'e k'oˆ ve le. Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw chi hk'e te maˍ ve cawˬ ve. Chi pa taw leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve awˬ ceuˬ, nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ dawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha yawˇ ve chaw, mehˆ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hpanˍ taˍ ve chaw, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ ve awˬ ceuˬ naˉ, yonˍ maˇ g'a ve, hk'aˬ hk'e le naˍ k'oˆ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha nyi chehˇ ve k'o, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw, ngaˬ hpu shi htaꞈ g'aꞈ ca cawˇ le naˍ. Ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw, ngaˬ cuˇ yiˍ htaꞈ g'aꞈ ca cawˇ le naˍ. Ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw, ngaˬ ve taˇ pehˍ awˬ ngaˬ g'aꞈ ca cawˇ le naˍ. Hk'aˬ hk'e te cawˇ le naˍ. Te k'o cawˇ hehˉ laˇ, maˇ te k'o daꞈ hehˉ laˇ k'oˆ leh, hehˉ laˇ, hehˉ laˇ k'oˆ chehˇ ve, สงสัย le. Chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le k'oˆ leh, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve nyi ma gu laˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw yonˍ maˇ g'a ve, ngaˬ hpu shi g'aꞈ ca leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpu shi maˇ maˇ ca g'a law k'o, ngaˬ awˬ pon daꞈ tuˬ yoˬ hehˉ te cawˇ le naˍ le. Nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw Sawˉlaꞈmonˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Jawˇmawˇ hk'a hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ hk'aw, jawˇmawˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ hk'e le paw sha ve maˇ cawˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, hpu shi hk'aˬ ma ca g'a kaꞈ, hpu shi hk'aˬ ma cawˬ leh sha hteˇ lonˉ hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ aˉ kaꞈ, jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ aˉ kaꞈ, awˬ leh meuˇ suh laˇ htaˇ kaꞈ k'o, awˬ k'u nyi lawˬ teꞈ chiˉ yuˬ k'ai maˇ g'a ve, teꞈ chiˉ kaꞈ nawˬ pfuhˇ k'ai maˇ g'a ve, nawˬ chi ma ma hkeuꞈ leh ca hpoˆ ca keu aˉ kaꞈ nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ bon maˇ cawˬ ve law mehˍ tehꞈ, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw, hkoˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ ve. Chi hk'e law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ hpawˇ e tiˉ g'aˇ veu leh, teˇ hpawˇ e tiˉ te veu leh, suhˉ veu leh, maˇ hk'eun daꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ tuˬ ve chaw, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi la htaˇ mawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ kaꞈ cawˬ le. Maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ kaꞈ cawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ to chaw venˇbaˆ hpehꞈ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˇ paˆ hawˇ chehˇ ve pa taw, hkui ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve co ha chaw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a awˬ leh ponˬ ve g'a awˬ lawn k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve awˬ to chi hk'aˬ hk'e te guiˇ g'a hk'e ceh yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve taˇ pehˍ awˬ g'aꞈ yuˬ leh nyi ma hk'aw te gaˇ ve awˬ ceuˬ pehˍ awˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Chi hk'e dawˇ ve le leh chi hk'e ve g'aꞈ yuˬ ve cawˬ ve, g'aꞈ yuˬ a te ve kaꞈ cawˬ ve, leh chi hk'e dawˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Taˇ pehˍ awˬ te gaˇ ve le, maˇ peuˬ maˇ leh ve, taˇ pehˍ awˬ te ve k'oˆ laˇ k'o cawˬ jaˇ mehˍ le. Chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw a shu kaꞈ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi heuˆ gaˇ ve, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi g'aꞈ ca chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve hpu shi cawˬ maˇ jaˇ ve, awˬ miˇ ma k'oˆ ve kaꞈ awˬ hinˉ g'aˇ g'aˇ yawˇ heuˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ gaˬ la maˇ g'a ve lawˬ tehꞈ, yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ pehˍ awˬ a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca, taˇ pehˍ awˬ a loˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh a dawˇ ve law k'o kaꞈ, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve chaw, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la maˇ g'a ve lawˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ cehˬ ve lawˬ tehꞈ, chaw kaˬ lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi htaꞈ k'oˆ laˇ law k'o, ngaˬ hui chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw kaꞈ cawˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, awˬ g'uiˬ hpuˉ ve awˬ g'uiˬ shehˆ ve cawˬ keu a ve le. Cawˬ keu a k'o nyi ma sha jaˇ ve a, pyawˬ jaˇ dawˇ ve. Cawˬ keu htaˇ tuˉ nyi ma sha jaˇ pyawˬ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ meuꞈ k'awꞈ na laˇ k'o hk'e leh maˇ pyawˬ ve le. Hk'e law k'o hk'e teˇ pawˆ hkehˉ teˇ pawˆ cawˬ keu maˇ laˇ k'o awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, nawˬ hui ma yawˇ htaꞈ dawˬ a dawˇ ve kaꞈ yawˇ nawˬ hui ma k'awꞈ dawˬ a laˇ ve le. Hk'e teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o nawˬ hui ma awˬ pehˬ awˬ ve te leh nawˬ hui ma te a dawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ te k'ai te laˬ k'o yawˇ nawˬ hui ma k'awꞈ te a laˇ ve le. Oˇ hk'e htaˇ gaˬ a laˇ k'o lehˬ maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve le. Chi hk'e le ve g'a mawˬ chehˇ ve chi pa taw cuˇ yiˍ piˇ ve le awˬ hk'aw, hkawˇ hk'a shawˉ laˇ moˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve kaꞈ taˇ pehˬ awˬ chi hk'e le ve kaꞈ nawˬ hui ma gaˬ laˇ g'a ve maˇ heˆ law mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ law tehꞈ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve le. A loˍ taˇ pehˬ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai ve teˇ hpaˍ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Oˇ ngaˬ cuˇ yiˍ maˇ maˇ cawˬ k'o hk'e leh, shu hk'oˆ viˉ shu hk'oˆ cheuˬ shu hk'oˆ g'a chehˇ ve dawˇ leh cuˇ yiˍ maˍ yaꞈ ceh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca k'ai ve. Awˬ leh meuˇ k'o cuˇ yiˍ maˍ yaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca k'ai pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha kaꞈ yonˍ maˇ g'a ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e le ve kaꞈ, chi kaꞈ G'uiˬsha bvuhꞈ ve maˇ heˆ, chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ ca bvuhꞈ keu a ve chi hk'e dawˇ k'ai laˇ leh awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha kaꞈ maˇ yonˍ leh chiˇ baˬ ve chaw kaꞈ cawˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw le. Cuˇ yiˍ teˇ g'aꞈ ca k'ai ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ca dawˇ ve awˬ hk'e leh, cuˇ yiˍ lehˬ daꞈ jaˇ ve dawˇ leh, cuˇ yiˍ teˇ g'aꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai leh, co hpawˇ ha hpawˇ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te. Ngaˬ hui chi hk'e te k'ai ve law k'o, cuˇ yiˍ piˇ ve le awˬ hk'aw hkawˇ hk'a shawˉ laˇ moˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve, cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ ngaˬ hui a ponˬ laˇ maˇ g'a law. Cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ cawˬ k'o g'aˇ hteꞈ tuꞈ hkanˍ ve law. Cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ cawˬ k'o g'aˇ hteꞈ hpehꞈ haˍ ve law k'o, awˬ lawn k'o shiˍ a laˇ k'o hk'e leh, maˇ te k'o maˇ hpehꞈ. K'awꞈ te k'o te maˇ g'a ve le, te maˇ laˬ ve awˬ lawn k'o, maˇ G'uiˬsha maˇ heˆ pa taw teˇ ceuˬ le te puiˉ maˇ heˆ pa taw, te k'o maˇ te k'o maˇ te g'a k'o nawˬ shiˍ ve le maˇ hpehꞈ ve tehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ te k'o nawˬ k'awꞈ te maˇ g'a ve pa taw, leh meuˇ k'o nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Chi pa taw, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Cuˇ yiˍ k'oˆ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve maˇ heˆ lawˬ tehꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. G'aˇ hteꞈ shiˍ k'o g'aˇ hteꞈ tuꞈ hkanˍ ve lawˬ le. Cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ cawˬ k'o hk'e leh, g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve lawˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ piˇ ve le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Peuˬ leh yaꞈ nyi ve teˇ dawˇ htaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, tawˇ ve shaˉ ve ve liꞈ yaꞈ nyi ve teˇ dawˇ htaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la peuˬ le. Hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi a nyi law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve chaw ceuˬ nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ puiˉ ve haꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ nyi chehˇ ve, yawˇ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e ve htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Haꞈ puiˉ ve, haꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha yawˇ nyi chehˇ ve, yawˇ ve chaw ceuˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo, Sawˉlaꞈmonˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi law k'o, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ le. Yawˇ k'a muiˬ hkawˇ, Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ hkawˇ tiˉ 1500 maˬ hk'a gaˬ bvuhꞈ taˍ ve ceˇ. 1500 บท le. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi k'a muiˬ hkawˇ 1500 maˬ tehꞈ maˍ bvuhꞈ aˉ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw cawˬ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve haꞈ shaˉ keunˍ ve, haꞈ shaˉ cawˇ ve liꞈ teˇ dawˇ chi awˬ hk'e leh Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ e ceh tiˉ cawˬ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui ca nyi a nyi law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw haˉ paˍ yaˇ miˇ haˉ haꞈ daꞈ ve awˬ lawn chi hk'e hpehꞈ ve pa taw leh, Yuˇdaꞈ chaw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ nehˬ yaˇ nu hawˉ hk'aˆ paˍ a shaꞈ 36 maˇ gaˬ sheˍ k'o, hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ chi htaꞈ maˇ g'aw tcuh ceˇ. Hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ chi htaꞈ maˇ g'aw tcuh. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ leh saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hteˇ k'oˆ leh, maˇ heˆ kaꞈ kaˇ laˇ hk'e ve hk'a dehꞈ hteˇ te k'oˆ la haˉ law k'o hk'e leh, hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ chi awˬ hk'e leh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ hteˇ k'oˆ a ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ leh maˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ chi awˬ hk'e leh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ ve, nyi hk'aˇ suh ve, pyawˬ ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ a ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Yuˇdaꞈ chaw awˬ pon law k'o, a shaꞈ 36 maˇ gaˬ sheˍ law k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ chi htaꞈ maˇ g'aw tcuh ceˇ. Hk'e saˍ laꞈ bon maˍ paˍ kaꞈ a shaꞈ maˇ peuˬ leh oˉ k'oˍ mvuh hpfuhˇ e maˇ hpehꞈ a laˇ ceh k'o hk'e leh, hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve liꞈ chi htaꞈ bon maˇ maˍ tcuh ceˇ. Awˬ lawn k'o hk'e leh chi ve chaw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw leh, hpiˇ la ve, maˇ cawehˇ la ve, maˇ heˆ la ve htaꞈ hkiˉ ve pa taw leh le, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo k'o, chi hk'e le ve awˬ lawn chi hk'e te shawˍ ve ceˇ. Hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ chi le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ, hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ haˉ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ haꞈ daꞈ jaˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ ve oˇ ve puiˇ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ ve, haꞈ ve oˇ ve hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ ve, maˇ hpaˆ daꞈ gaˇ ve le, teˇ geh chehˇ gaˇ ve, maˇ peuˬ k'ai tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ mawˬ ve. Haꞈ ve oˇ ve awˬ ceuˬ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ haꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh g'aˇ hteꞈ haꞈ leh yuˬ tiˍ gaˇ ve, yuˬ teh a gaˇ ve, mehˆ g'uˇ suhˍ teh a gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ haꞈ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e nyi gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw haꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ pon venˇbaˆ awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a tuˬ, yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma ma haꞈ ve le. Yawˇ ve Yaˇ hpu kaꞈ suh tcuh taˍ ve k'o, G'uiˬsha haꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha maˇ hpaˆ gaˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha paˇ lo chehˇ tcuh gaˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha geh lo naˉ uˉ te daꞈ tcuh gaˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍvaˍ ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tawˆ sheh tawˆ la leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ sheh tawˆ la ve, teˇ nyi le le G'uiˬsha geh chehˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o, G'uiˬsha paˇ chehˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ hui hpehꞈ gaˇ ve, yawˇ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te pa taw, G'uiˬsha nyi ma luˬ leh awˬ leh meuˇ yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve, mvuhˇmiˬ paˉ e htaˇ hk'a gaˬ, mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ e htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hkanˍ ve le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ na, G'uiˬsha yawˇ hui ponˬ leuˉ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˉ hoꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve pa taw, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi haˉ chaw te ve tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hkawˇ maˇ na, ngaˬ yawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ kaꞈ ngaˬ htaꞈ yawˇ maˇ leuˆ yuˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˉ hoꞈ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh haˉ chaw te k'ai ve tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ deˇ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw k'oˆ gaˇ ve yaꞈ nyi, Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve htaˇ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ haꞈ daꞈ chehˇ ve, chaw haˉ paˍ yaˇ miˇ haˉ haꞈ daꞈ chehˇ ve chi hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na maˇ hpaˆ gaˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na naꞈ uˉ te gaˇ ve, haꞈ daꞈ ve, haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpeuꞈ maw laˇ gaˇ leh, ngaˬ huiˉ ma geh lo chehˇ gaˇ ve leh, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ G'uiˬsha geh lo chehˇ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha paˇ lo chehˇ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma sha leh G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ca g'a law hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. A lo, G'uiˬsha ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ paˇ ceh tiˉ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ yanˇ maw chaweh k'awꞈ k'ai law hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Oˇ, a suh htaˇ k'oˆ ve maˇ dawˇ nawˇ mehˍ le. K'oˆ a ve k'o teˇ ceuˬ te ve k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca leh, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ haꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te cawˇ htawˇ kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'o, hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ ceuˬ chi htaꞈ te luˬ ve yoˬ. Chaw haˉ paˍ yaˇ miˇ haˉ heuˆ daꞈ tuˬ ve, g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ jaˇ ve chi htaꞈ awˬ kaˍ lehˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ loꞈ la leh ca k'awꞈ te hpaˆ la ve hk'e le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha chi taw taw a yiˇ maˇ te tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha chi taw taw maˇ g'aꞈ ca tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha chi taw taw maˇ haꞈ tuˬ le. A yiˇ a yiˇ haꞈ k'ai kaꞈ hpehꞈ-aw le. Maˇ heˆ k'o hk'e chi hk'e ma ma maˇ haꞈ kaꞈ hpehꞈ-aw. Haꞈ jaˇ ve ca te kaꞈ hk'e ce ve teꞈ chiˉ hpehꞈ mehˆ nawˬ hk'e-aw k'oˆ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi chi hk'e ca te luˬ la leh, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ca ve chi pehˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e taw haꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e taw a yiˇ te leh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ-aw le. Hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, chaw haˉ paˍ yaˇ miˇ haˉ chi ve nyiˇ g'aˇ yawˇ huiˉ ma dawˇ law ve hk'e le yawˇ huiˉ ma g'a ve yoˬ. Yawˇ huiˉ ma haꞈ daꞈ leh hpehꞈ gaˇ ve hk'e le yawˇ huiˉ ma hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ yawˇ huiˉ ma haꞈ daꞈ ve hk'e le yawˇ huiˉ ma g'a ve, yawˇ huiˉ ma haꞈ ve hk'e le yawˇ huiˉ ma hpehꞈ la ve, yawˇ huiˉ ma haꞈ ve hk'e le heuˆ gaˇ ve hk'e le teˇ geh g'a chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Nyi ma sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui kaꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ tcuh gaˇ ve, leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ leh, awˬ leh meuˇ ngaˬ huiˉ ma haꞈ daꞈ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve oˇ ve pa taw leh G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw hpehꞈ tuˬ ve chi a yiˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui g'aꞈ ca leh G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ haꞈ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh haꞈ chehˇ-aw le. Ngaˬ hui haꞈ ve G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ-aw le. G'a mawˬ-a kaꞈ hpehꞈ-aw, maˇ mawˬ kaꞈ hpehꞈ-aw laˇ. Nawˬ haꞈ ve yaˇ miˇ haˉ nawˬ maˇ g'a mawˬ daꞈ kaꞈ hpehꞈ-aw laˇ. Nawˬ haꞈ ve chaw haˉ paˍ nawˬ maˇ g'a mawˬ daꞈ kaꞈ hpehꞈ-aw laˇ. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ kaꞈ hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ hpehꞈ mehˍ le. Mawꞈ k'aw lehˬ hpehꞈ-aw k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha paˇ maˇ g'a chehˇ kaꞈ le, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve maˇ g'a kaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ-aw laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, nawˬ บริษัท kanˉ te chehˇ kuiˬ ve awˬ hoˉ hkawˇ nawˬ maˇ na ve maˇ hpehꞈ. Teˇ hkawˇ le le ระเบียบ teh laˇ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh laˇ ve nawˬ g'a g'aꞈ te ve maˇ te ve maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui maˇ te gaˇ k'o maˇ te, te gaˇ k'o te, ngaˬ hui te chehˇ ve k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh bon lawˬ shaˍ kanˉ te paˍ hk'e ceh kaꞈ maˇ uiˍ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui ve kanˉ te paˍ, ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hoˉ, ngaˬ hui ve kanˉ awˬ shehˍ hpaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ leuˉ maˇ hpehꞈ. G'aꞈ tawˆ la ve htaꞈ kawˆ ve le. Shinˉ nyi kaꞈ kanˉ maˇ te la k'o, g'aꞈ tawˆ ve mehˍ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, shinˉ nyi kaꞈ kanˉ g'a te ve le. Bon maˇ g'a lawˬ kaꞈ te chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ shinˉ nyi bon lawˬ la mehˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Maˇ lawˬ la gaˇ k'o maˇ lawˬ la ve le. A shu yawˇ hk'aˇ aˉ hk'aw chehˇ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te guiˇ k'ai ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi hk'e law k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve te haꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve chi hk'aˬ ma a yeˇ te chehˇ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ leuˇ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw haˉ paˍ hpehꞈ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la laˇ k'o, yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yawˇ laꞈ k'awꞈ ca toˆ la tuˬ yoˬ, yawˇ ca heuˆ la tuˬ yoˬ k'o, chi hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ma haꞈ le, ngaˬ hui maˇ ca heuˆ e tuˬ ve chaw haˉ paˍ hk'aˬ ma haꞈ le. Ngaˬ hui maˇ ca heuˆ e tuˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ ma cawˇ caˇ leh g'aꞈ ca chehˇ-oˬ le. Mawˬ k'o hk'e ceh, maˇ mawˬ k'o hk'e ceh, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ chehˇ-oˬ laˇ. Yaꞈ nyi Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ lawn chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hk'aˬ ma haꞈ daꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve chi, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw te haꞈ leh, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te haꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw chi hk'e te dawˇ law tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw chi hk'e te a shaꞈ teꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve caˉ daꞈ leh, Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ piˇ laˇ nawˬ te laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, a hk'e le ceh ngaˬ hui te guiˇ chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ Awˬ pa G'uiˬsha daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ te puiˉ la tuˬ, nawˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ haꞈ maˇ la tuˬ, nawˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca puiˉ la tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu g'aꞈ ca ve aꞈ kehˉ nawˬ htaꞈ g'aꞈ ca ve teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ yanˇ hk'a gaˬ k'awꞈ g'a gaˬ la ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ, te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh, kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw loˍ ve hk'e le nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ paˇ lo laˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, venˇbaˆ hawˆ tsuhꞈ hpehꞈ te taˍ ve htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ paˇ laˬ maˇ gaˬ ve cawˬ ve yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha hawˆ tsuhꞈ hpehꞈ te taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ piˇ leh, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve hk'e le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ taˍ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ paˇ lo laˬ gaˇ ve htawˇ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha laˬ maˇ g'a. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh nawˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh, nawˬ geh lo hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ hui naˬ veuˬ gawˬ veuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi maˬ yehˬ htaꞈ nawˬ piˇ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.